Beneran, Bang. Kita bercumbu di bawah punan, Bang. Ya ilah, Pok. Begini, Pok. Apaan sih lu? Kagak boleh lihat orang seneng. Lagi golekin manuk ucul kok. Nah, pacaran, pacaran baik. Alasan, manuk-manuk. Bilang aja lu mau ngacoin hubungan kita berdua, apaan? Takukur. Kagak, Pok, kagak, Pok. Ini juga, dia juga kudu tahu, ya. Oh iya, ha, bener-bener. Biar semua orang tahu, Bang. Daripada kita digosipin nih, mendingan kita... Mat! Mat! Apa? Mat, bahaya kalau main dekat bengkel. Udah, bengkel ngirim lagi. Itu bengkel gapura. Kalau gapuranya hancur, gitu kan dimarahin. Tong, lo jangan rewel, Tong. Gua ini lagi latihan buat Agustusan, tahu? Tahu nih, ikut campur urusan orang aja lo. Au. Udah! Lo kagak tahu apa? Kepala gua nih lagi sakit. Sorry, bos, nggak sengaja, bos. Nggak sengaja, nggak sengaja. Nih. Tong, ini gara-gara lo nih. Awas lo ya. Aduh, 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 aduh. Waduh, kalau berantakan begitu. Aduh, Min. Apa-apaan sih lo, Min? Kerja berantakan begini. Aduh, gapura gua pada hancur, Min, Min, Min. Ya, ilah. Men mikir-mikir dulu sama Mbak. No, bocah main bola sembarangan. Ada bola nyasar. Gara-gara bola. Masa duren. Bocah omelin jangan saya. Awas ya. Anak-anak. Eh, sini lo semua. Eh, gua mau tanya pada lo semua ya. Siapa yang nendang ini bola? Hah? No, lihat no. Gapura gua pada berantakan. Lihat tuh, si Samin mukanya belepotan cat. Persis kayak badut Ancol. Eh, Baba tuh kayak ondel-ondel. Aduh, aduh, aduh. Lo lagi semua lo. Wah, sungguh terlalu. Kong, bukan kita, Kong, tapi Sintong. Eh, Tong. Benar lo yang nendang bola ini? Kagak, Kong. Bukan Tong yang nendang. Orang Mama tuh yang nendang. Kong, mana ada maling yang mau ngaku. Kalau maling ngaku semua, penjara udah pada penuh. Tuh, lo dengar Tong. Teman-teman lo jadi saksi bahwa lo yang nendang ini bola. Eh, Tong, gue nggak mau tahu. Lo harus ganti rugi tuh gopura yang harganya ratusan ribu. Hari ini harus ganti. Awas, kalau lo kagak ganti, tahu sendiri lo. Iya, iya. Bubar, bubar. Iya, iya. Gendut lo. Ngedek aja. Fatime. Sintong mana sih? Kok dia tadi gua nggak ngeliat kayaknya. Oh, palingan dia juga masih ngaji di musola tempatnya Ustadz Somad. Kacau dah. Ah, gila. Sintong emang anak soleh ya kayaknya ya. Alhamdulillah, Pak Sabar. Waduh, dia ngeluarin duit. Habis dah. Makasih ya, Pak Sabar. Nggak apa-apa, biasa. Si Entong kan udah gua anggap anak sendiri, ya nggak? Gua balik duluan ya, Fatime ya. Oh, iya Pak Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, dasar buaya darat. Awas lu Time, gue bakalan bikin perhitungan sama lu. Gue bakalan bikin lu tunduk di hadapan Bang Salim. Hah, emang gue kagak bisa apa? Masya Allah, waduh, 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 waduh. Aduh, aduh, aduh. Kalau jalan lihat-lihat dong lu. Jangan main tabrak aja. Makanya mata dipakai dong, jangan ngedip doang. Ah, lihat-lihat mata lu. Mata lu tuh dipakai. Pakai ngedip doang, pakai ngeliat yang bener. Yang ada gerobak lu pakai di klakson. Minggir, minggir, minggir. Ah. Rasain lo. Ya Allah, Entong telah difitnah ya Allah. Tolonglah hambamu yang lemah ini ya Allah. Entong kagak punya duit buat ganti. Entong sedang bingung ya Allah. Berikanlah petunjuk buat Entong. Berilah kekuatan lahir dan batin buat Entong agar Entong bebas dari cobaan ini. Amin. Sampai itu gua juga kagak bakalan dikabulin tuh doa. Iya, Bos. Ya udah, ayo kita pergi main. Yuk. Bakal dikabulin. Gua kudu cari akal nih supaya Pak Sabar dibenci sama Fatime. Ah, tapi bagaimana ya? Oh iya, gue punya akal. Bagaimana kalau Pak Sabar sama Fatime gue gosipin? Pak Sabar main serong sama Fatime. Kan akhirnya orang-orang kampung jadi benci tuh sama dia. Kan gue jadi gak ada saingan. Hah, hidup Salim. Ah, Fatime, oh my love Fatime, oh my love. Ah, gue masih sebarin sama siapa ya? Waduh, kebetulan. Iya, pas banget. My darling Salim. Waduh, waduh, waduh. Kita Ampun, rindu banget sama abang. Kebeneran bang, kita bercumbu di bawah punan bang. Oh, Pok. Begini, Pok. Apaan sih lu? Kagak boleh lihat orang seneng. Lagi golekin manuk ucul kok. Nah, pacaran, pacaran baik. Alasan, manuk-manuk. Bilang aja lu mau ngacoin hubungan kita berdua apaan? Tekukun. Ah? Kagak, Pok, kagak, Pok. Ini juga, dia juga kudu tahu, ya. Oh iya, ha, bener-bener. Biar semua orang tahu bang, daripada kita digosipin nih, mendingan kita belak-belakan sama orang. Udah nggak apa-apa, lu di sini aja. Ya, bukan kita. Ini ada gosip yang paling heboh, paling dahsyat. Ngomong apa sih? Hah? Sini, gua Iya, kasih gosip tahu apa? ya. Sini, Pok, gua kasih tahu ya. Ini ada berita rahasia. Tapi kalau bisa, tolong disebarin sama orang-orang kampung. Waduh, rahasia kudu disebarin. Ya, iya, kayak yang di TV-TV. Biar rahasia juga orang-orang lain pada tahu. Oh iya, iya, iya. Gini, kalau Pak Sabar itu taunya selingkuh ame Fatime. Waduh, yang bener. Ora mungkin. Pak Sabar wong alim. Ora mungkin lah ya doyan karo janda kayak Fatimah. Gua juga nggak percaya. Pak dulu, Pak Sabar juga manusia, pasti juga punya rasa. Kali aja dibikin hilap. Ya udah bang. Kalau begitu bagaimana kalau kita panggil Martaman biar diimpus bang? Martaman. Wartawan bakal Yune. Yento, ya? Ya udah, kalau gitu mendingan lu sebarin deh sekarang ya. Iya, pasti gue sebarin. Ini kesempatan buat gue, Fatime. Janda pengalaman dilawan. Lihat bang, semua orang pasti tahu bang. Yuk, yuk, yuk. Ya, kita sebarin ya, ya sekarang ya. Ya. Dia nggak tahu akal gue. Jadi lu kagak bawa duit ke sini. Tong, jadi anak tuh harus rumah AC, Tong. Ya ilah baba, udah kayak zaman Jepang aja Romusa. Ah. Rumah AC, tahu diri, tahu diri. Tong, gue kagak mau tahu ya, Tong, ya. Besok pagi tuh gapura harus selesai. Lo kerjain sendiri. Gue mau lo kerjain di gapura ini malam juga. Tapi cara ngerjainnya gimana, Kong? Gue kagak mau tahu caranya. Pokoknya lo kerjain sampai kelar. Awas kalau kagak kelar besok pagi. Gue remes, gue remes, gue remes. Kayak dia nih. Yuk, yuk, yuk. Rasain lu, Tong, lu. Gak ngerti sih lu. Diomelin dong, kokok beluk. Mikir bukan jadi bocah. Buset. Lu di mana, kek? Ah. Sain, gantian. Aduh, ngerjainnya gimana ya? Gimana caranya benerin gapura-gapura ini? Jadi seperti semula. Aduh. Hei, oh iya, kan katanya Pak Ustadz, Allah berfirman, Ud'uni astajib lakum. Berdoalah, maka akan kukabulkan. Kayak gitu tentang doa dulu ah. Ya Allah, Entong minta tolong sama Allah. Tolong banget ya Allah. Entong kali ini dalam kesusahan besar. Entong disuruh gantiin gapuranya Engkong Nirin. Ya Allah, tolong Entong ya Allah.